AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Chelson and Lizalyn Pasano, Elisa Conrado and Eufrancia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuel Sarsagat, Angel and Ines Cosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Bless Constantine Appenmoir and family, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanom and family, Jay and Kate Dabu and family, Jel Lakindanom and family, Jello Venice and family, Yoli, Jesseline, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Erozo, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chai Carreon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana May, April Ann Marini, Alfredo Cayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Bong and Jasmine Minabes, Mercy, Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Dukut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibog, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Chosen Angela Hoya, Jose and Presi Banyes, Ryan and Mark Hinko, Buan Manabat Nulud, Swai Chong, Angeles and Dimakali family, Bong and Rowena Kayanan, Remedios Suarez, Edwin and Beth Kiambao, Tolentino family, Ron and Kat De Leon, Pinky Santiago, Rizalia Gaza, Elizabeth and Rudy Setasate, Tessie and Junior Setasate, Chit Between, Vince and Oscar Setasate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alfonso, Chris and Dan Barrett, Iris Chomay and Zor Lauren Sagmit, Flor Melda Sagmit, Josephine Santillana, Catarina Ocampo, Evelyn and Gerardo Between, Proxy Dizon, Phil and Angie Between, Lodi Aquino, Jojo and Malu Gosum. Birthday. Kapasalamatan din po kang Rolando and Beth Malyari. Birthday, Maria Alice, Faye Santiago, Josie Hinco, Jeffelyn Mariano, Loretta Beleza, Jessie Bon, Paraking Kayadunan di Laura Bell Manyalak, Manlutak Medina, and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy Edelina and Eduardo Calma and Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Chisi Bon, Mylene Bitog, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Cherby and Arlan, Claire Sikat, Nina Ariane Sebastian,
Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph Emilu and Ethan Diocomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Rolino, Rain Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangria Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo Mercedes Castro, Joshua Angeles, J. N. Chicareon, Nina Gosum, Emerson and Jen May David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Teresa Sanchez, Peaches Acampo, Rowena Guzman, Russell Gilas, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joel Between, Kapaldanan, Jeremy Victor Francer, Licia Flores, Edna Joel, Rogelio Marieta, Remy Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norman Gueco, Miguel David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Neddy Macalino, Josie Inco, Lucia Flores, Edna Joel Mariette, Roel Romantes, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Biscaño, Consuelo Calma, Ernie Enchaque, Francisco Inco, Judy Buan, Gloria Carbolel, Silvino Buan, Susan Velador. Para kayong kaladwata mo, Eutasio, Felicitas Troque, Catalino Lydia, Leonardo Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benamin, Consolacion, Pablo Giao, Reynaldo, Santiago, Rosaline, Melvin, Gregorio, Eli, Honorio, Marcela, George Jose, Marcela, George Jose, Maxima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Jesus, Gloria Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching Lorenza, Monica Villarama, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marcelino, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medalla, Juanita, Silvestre Giao Sr., Edna and Federico Marvin Sr., Hamilcar Renato, Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia,
Froilan Quintin Sr. and Jr., Valenciana Roberto, Merihilda Librada, Rodencio Reynaldo, Nenita George Torres, Antonio Victor Osetaya, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon Maria Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Chomari and Prince Joey Kalilap, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reyno, Ray, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Severina, Rosalyn Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Domingo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Cherry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Marcelina, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castro, Aurora, Maria Lucia, Maribel, Elfidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Among Damaso, Hinco, Miguel, Maria, Juliana Corazon, Pablo Maria Carlos, Nina Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresa Ruben, Elena, Rinaldo, Saturnino, Rolando, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulolio, Victoria, Angel Sr., Lucena, Antonio, Isidro, Corazon, Erika, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Tiomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucia, Corazon, Ernesto, David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenildad, Marivic, Antonia, Jose, Fowling, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Jeremio, David, Martin, Dominica, Pablo, Victor, Melquedes, Belen, Benicio, Corazon, Roberto Sr., Loreta, Rodolfo, Roberto Sr., Aurora, Jose Nuki, Manuel, Hil Domingo, Esmelinda, Malayo, Pinlac, Renato, Isabel, Victor, Jose, Juanita, Angelina, Aurora, Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Maximo, Glenn, Marcos Sr., Marcos III, Herminia Rodriguez, Mercedes, Consuelo, Seferin Kembao, Alejandro Tara Jr., Aida Coronel, Pelagia, Mariano Salazar, Hulberto Roque Sr., Jesus Soriano, Ted Gomez, Milagros, Ponce Edgar, Bernadette Dalisay, Pansing Bayang, Francisco Sr., Gloria, Miguel, Neliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Jr. and Sr., Lou, Maria Lydia, Herman, Marcelo, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Cuperto, Lourdes, Rod, Irene, Aliando, Escolastica, Demencio Sr. and Jr., Pilomen, Victor, Esteban, Nelia,
At ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaganaka karela.
Pakatipon tamo, kay lagyo ning ipa, ang po ning anak, ang po ning Espiritu Santo, Amen. ing lugod at grasya ni ginoo mo Heso Kristo at ning Joseph pa, mantabe sanang parati kay hayungan. At keka, antimorin. Maya paabak po kay hayungan. Maya payabak mo Kumusta na naman kayo po? Maya po. Kaniting kapat ng aldo ning kay katamong pamagsimbang beng. Damdaman tayo ing kwento king ebanghelyo tungkol karing adwang matwang miyasawa. Ami paglipasan ning panahon ing dapot meging dalan ning alangkupas ng grasya ning Dios. At ba't kanita maging karapat dapat tamong magmasusi kaniting misteryo ng Kristo. Kanakantala pamot si siya ti kaya katamong kainan at pamikasala. At king mipnong kababanlub anyawaran tamo ing lunos at kapatawaranan ng Diyos. Itamongan, magkumpisan ko, King Diyos, sa may payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanig ka po ko ka Santa Maria ang kapilan mang Birhen, karing sablang ngel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, nitala nakatasa ng parati, ang gaking pie alang angka. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, papakit mo king yato ing linang, ning kekang ligaya king panyatang ng Kristo, amibait king Virhen Maria. Pagkaluban mo kesa ng tunay kasalpantayanan at lugod, ban apag mo sa siyan miya, ing misteryo ning Diyos sa mi katawan tao. Iti nga nadwan mi king kapamilatan ning ginuming Jesu-Kristo ang anak mo, ang mabibye at mag-ari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman, king alang angka. Amen. Pamamasang ibat, king libro ding ukom. Kanitang panahon na ito, king balening Zora, ating metong ataw milagyuan Manoa. Miyembro nening tribo ng Dan, eya bitasang mika anak ingasawa na. Misa na aldo, pepakit yo king asawa na inganghel ning Gino. Nga na keya. Eka pa bitasang mika yanak, dapat ngeni kumaglika at mga nakmetong alalaki. Inyaman ni Batngeni, kami minom alak o serbesa, o mamangan king nanamang pamangan amarinat. Potang abayit mo ne ing anak mo, may paputo tabuak, uling kabayit na, makatagulaling ne king Diyos bilang Nazareo. Yo ing magumpisa, king obra ning pangaligtas no ning Israel, karinggamat daring Pilisteo. Pintala na kanita ning babay ingasawa na at nga na kaya. Deta nga naku ning metong atalasuyo ning Diyos, makapagmulalayo. Lulupay ang anghel ning Diyos. Neman kitnan nung nuya menibatan, at neman sinabi kanako ing lagyo na. Dapat sinabi na kanako ing kumagliko, at ibayat ke ing metong aanak alalaki. Sinabi na naman kanako ing dapat minom alak o serbesa, at sukat mamangan king nanumang pamangan ang makabawal. Uling inganak ay bayit ko, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabayit na, ang gana king Mateo. Kaybat na nito, bayit ne ning asawa ng Manoa, ing metong aanak alalaki, at inawos neng Samson. Meragulyo ing anak, at pepanwana ne ning Gino.
at migmula na neng pepasikan, ing upaya ning Ginoo. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalita pakibat, patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Tutugita mo po king pamagkanta. Patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya. Maginganti ka sanang matibe, santungan para kaku. Metong ako ta kambilan ko, kapilan man. Ikahin ka na kong santungan at tagapagluwalo. O Diyos ko, iligtas mo ko, karing mga rokatao. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya. Ikaw o ginuing ka kung kapanayan, at asan manibat pa kanitang anak ko. King mabilog kung beke kaku manali. Ika naing miningat at minantabe ka na ko, manibat pa kanitang mibait ko. Patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya. Purihan ko ginong kakatas katasan, ing makapagmulala mong kayupayan. Kakung ibulalaging kabukod mong kayapan. Manibat pa niyang kayanakan ko, Diyos, tiro muna ko. Papasyag ko nga lang tuknang ding makapagmulala mong dapat. Patitingapon pupurianda ka, papasyag ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya. Patitingapon pupurianda ka, papasya ku kang ligaya.
Meka Kenny, sampaganing pun ng Hese, tandaning lubod ng Diyos, king kabilugan ng balayan, iligtas mo kaming alang pangabala. Ing ginumanatili ake kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang Lucas. ligaya keka o Ginoo. Kanitang i Herodes yaing ari na ning Judea, ating metong nga saserdoteng milagwan Zacarias. Miyembruya king grupo na ring saserdote ng Abias. Ing lagyo ning asawa na Elizabeth, at iti ibatya king lahi ng Aaron, a saserdote. Mibyebye reting mi asawa king mitnong kayapan, king arapan ning Diyos. Mapamintulang lubos karing kayutusan at tuntunan na ibat king Ginoo. Dapot ela mi kayanak uling i Elizabeth baugya at matwa na lang parew. Misa na yaldo ing grupo ng Zacarias yaing mitutukan mga siwa king templo. Agpang king kaugalya na tutukyan daring saserdote, yaing miyatasan ame piling dulok king insenso king altar. Inyalinup ya king templo na ning Ginoo, at kabang ding takalataw at tsulalwal manalangin laking oras na ning pamandulok, kabudabud, pepakit ya keya, ing anghel na ning Ginoo. Makatalakad ya king dane ng wanan ning altar, king lugal anong nuda dudulukan, ing insenso. Panakit ng Zacarias king anghel, misdan niya at mitakutan. Dapot nga na kaya ning anghel, Zacarias, katatakot. Dimdam na ning Diyos, ing kekang panalangin. Inya ing asawa mong Elizabeth, mga nakyang metong lalaki. Pamalagwan meng one. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula, king pangabait na, uling meging marangalya king panimanman na ning Ginoo. Eya minum alak o nanuman inuman amakalasing, at mikatmuan iya king Espiritu Santo, manibat king mismong pangabait na. Dakalat tutu karing anak na ning Israel, ding papagbalika na king Ginoong karelang Diyos. Datang yang mumuna king Ginoo, masikanan at mayupaya anti mo i-profeta Elias, banalang pakikasunduan pa si bayo, ding tata at ding anak. Banding makasalanan tuntun laking dalan daring matulit, at ban isadyane para king Ginoo, ing balen a pinili na. Nga ng Zacarias king anghel, makanano kong abalo king tutuyan, matwa na ko, at antimurin ing asawa ko. Ako i Gabriel nga nang mekibat ning anghel. Makatalakad ko arapan ning Diyos sa mitubod ka nako. Bansabyan ko at ipayabot keka iting mayap a balita. Dapot emo pala paniwala ning balita ko at tutu namang mapaliyari. Potang miras na ing mituldong panawon. Uli nga kami niwala mapipi ka. Manatili ka nga makapagsalita hanggang matupad ing pangako ko keka. Panenayan deng lumwal kanita ding tao i Zacarias, at pigmulalanda nung bakit melwat yang tutu, kilom na ning templo. Inyang linwalyo, eya makapagsalita karela inya inisip da, king menakit yang metong pamipatilip,
kilob na ning templo. Uling eya makapagsalita, sininyal na namo karing gamat na, ing buri ng sabyan karela. Kaya rin na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya balena i Zacarias, at kalabas na ring mapilan Aldo, milam na niya i Elizabeth, asawa na, at migdatun niya king bale kilob na ring 5 bulan. Seupa na kumurin ning ginuking kapamilata na niting mepalyari, nga nang sinabing Elizabeth, segi pa na king maragul a kamarinayan, king arapan daring tao. Ing maya pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pas kayo po, maya pa abak, kaya kayo ngan, makagising na ko po. Pwede yo pong pakitapik ring kasiping yon, nung makagising na lape. Yan. Misan po ating metong amatuang lalaki, ing kukumbinsyan da ring metong agrupo, ban kanita gawan de kanong presidente, king karelang organisasyon. Uling ikit da, king personalidad na, ing dakalya pa pwedeng asaw, para king ikasanting daring programa, agagawan da. Uling ing matuang ay ta, kilala yang masipag, matapat, at pulidong magobra, karing papagawada kaya. Anyang pakisabyan de, eya bisa. Uling ing sasabyan na niting matuang ay ni, matwane kanu, kinupas ne. Eya bisa, uling pote, dane paniwalan, uling matuwang paralan, ing balo ng gawan. At pota, maging pabayat nemo, karing abena. Anya ene buring tanggapan, ing yalok da kaya. Bala mo mawari sa sabyana, naku pwede, kupas naku. Ala na akong silbi, manto na kayong aliwa. Uling pota pa maglokwan, at pikatulan danako mo, ding akayabe ko. Uling ing balo ko, matuwang paralan, malawot, king ke kayong gagawan. Bala mo mawari sa sabyana niting matuwan na paglipasan na ako ng panahon. It is your time. Tapos na ang panahon ko. King Ebanghelyo tamo nga ni dimdam tamo nung makanano neng tinubod ning Diyos sing Anghel Gabriel. Ban ibalita kang Zacarias, ing plano na ning Diyos karelang miyasawa. King ing ila, libutad ning karelang ketwan, magin lang instrumento na ning grasya at pamagligtas na. Uling ila ding mepili, ban maging pengari na, Juan Bautista. Juan Bautista ang maging anak da, metong yang anak, amunye tula karing sabla, at maging dalan na ning pamagbalik da ring dakalatao king Diyos. Ing anak dang lalaki, apamalagyuan dang Juan, ing misadya, king dalan na ning magligtas, king meto ketawan. Nung pansinan niya ing ebanghelyong ay ni metong yang kwento, magpaganakang pasibayo kaya katamo, lalo na po kaya kayong mikakaedad na, kaya kayong na masyadong anak, kaya kayong medyo metwana, metong yang paganaka ing ebanghelyo kaya kayo po, king ikayo, libutan na ning ketwan yu, eko pa kinupas, atin ko pang ibuga. Eko pa kinupas, atin ko pang ibuga. Uling pwede na ko pang gawan dalanan, alulod na ning grasya at pamipakayap na ning Diyos, karing aliwa. Eko pa kinupas, uling atin ko pang ibuga. Lawen niyo po potang matwata na, bala mo mawari, milalakota na silbi. Ing laweta mo karing kaya katamong sarili, alata ng asaw.
alata ng pakinabang. Nekay isipan tamo, bala mo pabayat tanamo. Lalo na potang miminana ing katawan. Potang mga lambot no ring tudtamo. At potang masakit no ring bitis. Ampong kasukasuan tamo. Ating pamakitagon, karing mikakaedad na. Ing mibababata mo laweking sarili tamo. Uling eta na agawa ing sadya tamong gagawan. Eta na agawa, itang dati tamong obra, anya maralas iti panibatana, ning kekatamong pamagbugnot, at ning kekatamong kabusitan. May insecure tamo, because the things that we used to do are not anymore applicable to us. Dapat ing ebanghelyong ay ni, papaganaka na kekatamo, king eko po kanong migaganaka. Bakit? Huling mekad makanyan mo naman, ing penamdaman dari Zacarias sampoy Elizabeth, anyang ibalita da keya, ing balita't plano na ning Diyos. King Elizabeth, milamnan niya, libutan na ning ketwan na mga nakya, ating anak na Juan Bautista. Bala mo wari nga ng kinutang Zacarias king anghel. Makananong tutuyan. Matuwa na ako. Emo na ako paglokwan. Kinupas na ako. Mayari na ing panahon ko. Ing asawa ko bawugya. Matuwa niyan mo namang kalupa ko. Bala mo sasabyan na, ala na kaming pag-asa. Kupas na kami. May naning katawan mi. Eda na agyu pa, ing sasabyan mong plano na ning Diyos para kay kami. Mi bababaya laweking sarili na uning balana, ang ganala ka rin, at tanggap da naman ing meging parasan da. Dapat ing mismong Diyos yang ginawang paralan, ban kanita ibalik ing dignidad da, at itas pasibayo ing pangatao da. Kapamilata ng Juan Bautista maging anak na. Anyapin king tauling parti ng Ebanghelyo nga ng Elizabeth, salamat po Ginoo at meramdaming panalangin ko. Segipan mo ko king maraguldiling kamarinayan, kapamilata na ning milyaing IT. O yan ing Diyos, o yan ing apong Ginoo, istong gagamita na katamo ban maging alulod, ang pong instrumento ning kayang kalam at grasya. Alang matwa ang pong anak. Alang masikan ang pong mayna. Alang biyasa ang pong mangmang. Alang makwalta ang pong kalulu. Basta pinili na ka at biryana ng maging kasawp na ka. Siguradong dumanan keka ing grasya. Wa, bistaman dakal migbayo king katawan tam. Dala na ning ketwan, pero ing silbi tamuan ting tao, king Diyos kapilanman, eya magbayo. Ing silbi at ulaga tamo, king Diyos kapilanman, eya magbayo. Tamo milalako silbi, king arapan na ning apong Ginoo. Uling atin tamong silbi king Diyos, tamo kukupas king grasya na, pakamal at king mismong panimanmano. Ing Diyos, gagamita na katamo pamurin, gagamita na pamurin ning silbita, king makananong paralan, pota pong ikayo maging giya da kayo ding kayanakan, potang ikayong makatwa maging tanda kayo para ke kami, karing ke kayong dakal amiyan karanasan. Potang maging patutuna katamo, ning kapibabatan at pag-asa, sumagit na ring dakal amiyaliwang kapagsubukan. Ing mismong biyeta mo, ing mismong pangatwa tamo, pawagaya ka ring tao, king ing Diyos sidsan, at sasadsad na katamo. Itamo ing pane patutu, king lugod at grasya na, ning apong Ginoo. Uling king kekaba na ning biyeta mo, meging maganaka, meging malugod, meging mapagpasensya ing Diyos ke katamo.
ing pangatwa, metong yang pawaga, na ing bie, mi katmuan iya, king biena, ning mismong Ginoo. Mekad dakal kay katamo po ing tatakot lang tumwa. Anya pisala sa likutyo po ding idadyo. Nang kay masusora ko po tang pila na ko pong banwa. Ay mo, ko po mangutang matsura. Ko po managkas. Bala mo mawari, ing edad, metong yang pamipakit, ning metong nga makarine sitwasyon. Pero nung pansinan nyo ing edad, metong yang patutu, our advanced age, is a concrete proof of God's graciousness. Metong yang patutu, 70 years ago, 60 years ago, 50 years ago, nga pong Ginoo nakapepa bread, nga pong Ginoo pagtibaya na ka, nga pong Ginoo inantabayana na ka. 40 years ago, 70 years ago, 80 years ago, ing apong Ginoo at tsuya pamurin keka. At ing apong Ginoo manatili pamurin keka. Anyapin po potang pisala sa likod tala ring edad tamo nanong gagawan tamo. Botox, liposuction, papatatula ring kile, mamag-exercise, at kay ba't paparetoki, bang kanita, masalikot, king mismong itsura tam, ing pangatwana, ning mismong pangataw tam. Uling dakal kay katamo, tatakot lang milako silbi, tatakot lang milako pakinabang, lalo na po tang eda na agagawaing sadyarang gagawan. At tatakot lang milako ulaga, po tang eda na asundo, ing karelang akasanayan. Tapot etamo migagana ka. Alang katawan amay na, istong ing Diyos inaus na katamo. Ban makisan metong, king grasya ng kapilanman, matanda. At oy ni ing maya pabalita kay katamo ngene. Alang tawong kukupas, at alang tawong alang ibuga. Uling alang tawong kukupas king Diyos, alang sawang mamye basbas, kaya katamong kayang liligtas. Alang tawong kukupas king Diyos, alang sawang mamye basbas, kaya katamong anak ng liligtas. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo king Diyos, sipatamo nga tsubanwa. Amitubod kang Heso Kristo ang kayang anak ban maging metong kay katamo. At ban ibayo nakatangan king wangis na. At nga tamong manalangin Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Baning Santa Iglesia, mitmong katapatan ng isundo, ing inumpisa ng obrang Kristo, para king ikakayap daring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Baning yato, lubos neng tanggapan ni Kristo, at atakman na ing pakayap ng upaya ning kayang grasya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Banding sablang pamilya, lubos dang akilala ing pangaatyo ng Kristo, karing sarili rang pibale-bale, at pagkapilitan dang sumulong king katapatan at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. Ban itamongan, makapagsadyata mo, para king pangabayit ng Kristo, kapamilataning pamagkapilit tamong maging tapat, karing aldoldo taang obra at katungkulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ing kekang balayan. O Diyos sa ipami, berian mo ing anak mo maging tutuyang kalupami, baking makapakirake king kayang panga Diyos. Sopan mo kaming makibat king mipnong katapatan king awos mong isadya milang manusik, ting makatao ming puso king dibino mong kaburian.
Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Kaya
Manalangin kayo kapatad, baningke kayo at kanakong daon matanggap la arapaning Diyos sipang mayupayang tuto. Tanggapanin sana ng ginuitin daon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ng kayang lagyo, king kakatamon ka sa palalat, king mabilog ng Santa Iglesia. O ginuning pakalulu, tanggapan mo sana reting ay na daralami king kekang altar. Manano na sana ng kekang upaya, ipawi na, ing kekaming kainan, at papagbanala na ing darawon mi keka. Itiadwan mi kapamilata ng Kristo, ang kinumi, Amen. ing kinu manatili yake kayo, At kaya ka, iyat antiburin, nayo ring pusuyo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginua Diyos ta. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati numan ka rin o ipa. Diyos king alang angka at lubos mayupaya kapamilata ng Heso Kristo ang ginumi. Pisyag da rin sablang profeta ing kayang panyatang. Delanen ing indong virhen king kayang sepupunan, kambening alang kasimparang lugod. Sidya ng wanatala paminya ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tao, inyang dinatang ne. Ulining emo nanong lugod na ke katamo, kitmua na katamong tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabayit. Kanito potang datang ne das na nakatamong masigasig makabante at manalangin. Kabang ding puso tamo maglapola king kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, ngaming makyabelang tok ng babye kapurian keka, at ngaming ngening masayang kakanta. Tunay kaping banal o ipa, iking panibatanan ning sablang kabanalan. Uli nito pagparalumpumi, ing pabanalan mula sana retingayin king espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Payo yami daon kusang lupking pamaylas at kamataya na kinwane ing tinape, at pepasalamat siya keka. Piraso ne, at binyene karingkeyang disiplo sat ngana. Kuanan yeti iko nganat kanan nye, itiya ing katawan ko, ami daon, para ke kayo.
Makanyan mo naman kay bat na ning apunan kinwane ing kalis. Pasibayo pe pasalamat siya keka. Penyen ing kalis karingkeyang disiplo sat ngana. Tanggapan iti iko nga nat minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para ke kayot para karing sablang tao. Keta mi patawaran na ding kasalanan. Dabdan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ni kasalpantayanan. Inyang eni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi ake kay ting tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapagkumpabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang mi sulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o ipa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing ke kaming papa, i Florentino ing ke kaming arsobispo, ipasya ing ke kaming arsobispo emerito, ding sablang obispo pariampon diakono, at deting keka nga nakatinipon ban makisan metong king pamidaon sakrifisyo, kapamilatanan niting Eucharistia. Ganakan mula mo naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling nye, at ding sablang may anguna pye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bye alang angka. Ban kaya be ng Maria ing Virhen into ning Diyos, kaya be ng San Jose kayang pakamalan na esposo, kaya be ding apostol lalong-lalo na Santiago, kambe dari Elizabeth Zacarias at Juan Bautista, at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian king kekabanan ning panahon, porian dakat paligayan kapamilatan ng Hesu Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at keya, ipang mayupayang tutukagom ning panala Espiritu, pupurian dakat parangala, magaman king alangangga. Anting meto nga pamilya mausta mo ngen, keng ipata mo nga tsubanwa.
Ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan. At miligtas ka ring sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, ke kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan niya ing babye ko kay kayo. Mo sana babalikdan din kay kaming kainan at pamikasala, no nelawen mo ing kay kaming kayapan, ing kabanalan din kay kang Santa Iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, maggaman king alang angka. Amen. Ing kapayapaning kinuman tabe sanang parati, kaya kayongan. At kaya ka, Timur, Ipakita mo ngeni ing misasan metong tao, king kapayapan. Kapayapan po, kaya kayongan. Nyo ing kordero ning Diyos, ing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tami tamong mayaos tanggap kayo, king banala communion. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat ikasming amano mo, kumayap na ko. Ing katawan at daya ng Kristo, isadsad nakatangan sana, ang king biye alang angka. Amen.
Pasibayo, maya pabengi po. Kaniting pamakitagon, burita lamong pasalamatan. Ding menindiking kay katamong kandila para kay kapat ng Aldon, kay katamong simbang bengi. Ibat po king San Juan Nepomuceno, de la Mel Soriano, Jinky Manyalak, Ampon Dayan Marin. Palakpakan talo po. At makanyan mo naman, pasalamatan tala po ring memaryo na ning San Juan Nepomuceno. Ila po ing makatutok midawon steak nge ni pong bengi. Dakala-dakala salamat po kay kayongan. Palakpakan tala po. At bukas, din pong midawon lamak, ilapin po rin king Barangay San Nicolas. I-offer na po biskwit. Pwede pong bread talk, gardenia, French baker, dakala-dakala salamat po. Kaya kayong idawon. Agyang eko po taga sa San Nicolas, pwede kayo rin pong midawon. Bang kanita lalong dakaling ati punta mo at tapamye, karing kaya katamo pong kaparokyang mangailangan. Kaya kayo pong sablang alang patan at asasaw pat susuporta, kaya katamong parokya at karing miyaliwang pamangailangan, karing aktibidades at programa ni kaya katamong parokya, dakala-dakala salamat po. Kaya kayo man, talakad tamo po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pasalamatan da ka, para king tinape ning biye. Ibuklat mo sanang parati ding puso mi, baking makapagsadya, para king panyatang, ning kaya kaming talapagligtas. Iti nga nadwan mi, kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Let this be our mantra. Alang taong kukupas at linipas, king Diyos sa alang patanak, bibye basbas. Kaya kayo nga po sablang tinagon at mekisan metong kaniting kapag masusyan, dakala-dakala salamat po. Kaya kayo nga. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka, at bendisyonan ako sana tingatan, ang tabayanan at pakamalan ning lubos mayupayang Diyos, singip pa, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine, umeta na sanang parati, king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Masaya, and ako malungkot ko rin kakangyan.